Dakempanio, chrokanichi uamang salam ka·aniko chinga salam ka·e mesokenga aro sakantiko salam ka·enga. Uamang ajema roaniko an·chingni mikkango chroke mesokenga. Ian uanganini somoio dosisi dojepjepni ki·ting nongneng nongnenge chroke dakchimnanganiko chrokachi mesokenga. Mi ge·aniko dake mesokaskaenga. A·chirangni a·ba chilani ja·mano a·ako cho·bake mi ge·aniko chrokachi mesokenga. Ia makre rikaniko dakenga. Ian mi bi·sarangko cha·na re·bagipa makrerangko a·baoniko rike galaniko chrokachi dakmesokaenga. Mesubee an·chingni mikkango chrokaniko Tura Government College-o poraienggipa chatro chatrirang an·chingna chroke mesokenga, ian mi akako dake mesokenga. A·bani mi bi·sa minahani gimin uarangko ake joko donatenga. Ian mi rama. Akgimin mi bi·sarangko su·na skang salo ramchenganiko dake mesokenga. Okay. Ba, changsa daichi kananiko srokalchi mesokenga. Referee-rang an·tangtangni baksa namdikraniko mesokna, an·tangtangni jora ripeng su kananiko dakenga. Je pantean, je nomilni su kanako man·aha, uade angko namnikenga ine chanchiaibojok. Ban salam on·a, ban text message ka·skangode ian ka·sajangko parakani chin ong·aia watgala su kangrikam. Kotik den·paka, je panteba me·asan, me·traba, me·chikrangni jakchi kotik den·a man·a, uade card cha·ani ba rasong de·ani ong·a. Uni gimin me·trarangni kotik den·atpitimo skoko sale kataniko srokalchi dakmesokenga. Ian jonga oia, ia jonga jontu jongni a·ako gonggi gongtang dake bitaniko srokalchi daksninga.